Ndikulandireni nonse konse kumene muli lero ndipa 24 ndikulandireni ndi nsangala kuchokera wireless yanu ya Times. Zinalanga ndine Vayana Chunga, ndipo lero ndipa 24 March mchaka cha 2026, ndipo lero tukambirana nkhani yopasa chidwi yokhuzana ndi mene moyo ukuvutira pa Malawi, kuti kodi zikufunika ndrama zingati kuti munthu unene kuti uthauwanisa mwezi. Akafukufuku akuonesa kuti ati zinthu zikuoneka kuti zikuchita improve, koma Amalawi ambiri on the ground akukumana nazo zokhoma. Kodi titani, pali nzeru zanji zoti tingagawane Amalawi to survive in this difficult economy? Ndiye sindili ndekha, ndili ndi mkonzi wa programu iyi amene ndi Innocent Mphongolo. Innocent, wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kaya Vayana. Ino ndo muoneka ngati you are managing. No. We are managing, yeah. Chabwino, akuti pa nyengo ya January 2026 kufikiranso February 2026, cost of the basic needs excluding transport expenses decreased from 929,025 kwacha in January 2026 to 881,000 kwacha 732 in February 2026. That's a decrease of 5.09%. Ndiye nimafuna kuti mwina Mungu fotokozera mchichewa kuti mutimasulire kuti when transport is factored in, the total cost of living decreased from 1,029,025 kwacha in January 2026 to 981,732 kwacha in February 2026. The overall decrease is 4.60%. Nkhani kuti bwanji? Nkhani apa ikufotokoza kuti mlingo wa moyo umene munthu akhoza kukhalira makamaka madera amene ndi antawuni, pamakhalanso madera akumudzi, pamakhala mlingo osiyanasiyana. Kwa mlingo umene tikuyang'ana kwambiri apa ndi mlingo wa antawuni, kunena kuti pali improvement kutsika ndi about 5% akuchokera mene unalili mu January kubwera February. Mlingo wakakhalidwe kwa anthu watsika. Poyambapo 900,000 chakuti kena kwa papa yatsika ifika pa 800,000 yakuti, koma pamenepo ndoti sipanayikidwepo transport. Koma pakabwera nkhani ya transport icha ikumakwana 1,070,000 thereabouts. Komano that improvement is there. Ngakhale pali improvement imene yoyo pakuonekabe kuti pena ndizovutirapo chifukwa tukamba zama 800 chakuti. Koma Mphongolo timeke pamenepo. So kafukufuku akusonyeza kuti munthu ulimbe patawuni kandi pa Blantyre, Ilongwe, Mzuzu. Of course pamakhalanso mafigala osiyana yes. Koma generally tikunena kuti moyo wa ntawuni ufunika kuti munthu ukhale poyamba mu January po inali kunena kuti munthu aina okhala ndi is it 1 point something, yes. 1,029,000 yeah 1 million
Yes. Achimwene ndi anthu angati amene amalandira even 1 million? Because akafufu ino akuonetsa kuti amalawi ambiri amalandira 500 below. Ya chifukwa mukandiuza zone kuti munthu afunika 1 million. Mjanuary mafunika motero panopa kuti 981,000. Ndio uthandaza kuti imene ndi take home. Yes, imene kaya take home komanso imene yoyo ndio kuti ndi minus transport. Akupanga consider munthu amene amangoenda pansi popita kuntchito. Kuthandauza kuti moyo wapanopo pa Malawi ufunika munthu amene akulandira not less than 1 million kwacha. Yes. Amene ndi amene akhoza kumaoneka kokuti akukhangati wolandira 1 million kumapita nayo ku nyumba. Amene ndi amene atakupupha. Amene ndio akwanitsa kulipira renti, madzi, akwanitsa kudya. Koma ngati ali ukonda chakumwa chani ndeti ikwere pamenepo chifukwa kuti ikuyenera kukhala yowonjezera. So I think ndi zinthu zimene zikuyang'anidwa kwambiri apapa yatsika yafika 900 chakuti. Komabe 900 chakuti yoti manena kuti anthu ambiri ndi ma 500 and below. Tikakamba za civil service ama 500 onde kuti ndi mabig kwambiri. Ndi nkhani imene timafuna tione mmawa uno kuti kodi pamenepa mwina tiuzane zochita tikhoza survive motani. Chifukwa sitinganene kuti munthu akhoza choka salary pa 500 then kupanga jump kupezeka kuti wayamba kufika 900 tikunena kapena 1 million. I think mwina sizimayenda choncho. Koma ndi nkhani ya survival. How are we going to survive? Ino ndi program yapadera chifukwa ndikukhulupirira kuti nkhani imene ikhuza Malawi ochuluka makanso amene akukhala m'mizinda yathu ya Blantyre, Lilongwe, Mzuzu, ngakhalenso matawuni a Zomba, kwina konso kumangochi ndi kwina Karonga ndi ena. Ndipo nzeru zimene titakambirana programu iyi ndikukhulupirira kuti zikhala zothandiza moyo wathu wa siku ndi siku. How do we survive? Ndelero sitilitokha, tilinso ndi Marvin Banda. Marvin Banda ndi kaswiri pa nkhani zachuma. Komanso tili ndi George Kaki. George Kaki amene akuchokera ku bungwe la Employers Consultative Association of Malawi, ECAM. Iwonso akhale momwemo. Ndiye bwanji pano tiyapasemo ni Kaki. Sindiudziwa ngati mukundimva pa line mwadzuka bwanji. Hello. Ameneo khangati Marvin Banda ine waya ukumva ndipo mwadzuka bwanji komanso mphongolo wadzuka bwanji komanso tipereke moni kwa Malawi wonse amene akutimvera ku program ya mamawa ya kulinji. Ayi ifenso tadzuka bwino. Ndiye senso kwa George Kaki ochokera ku ECAM kuti Kaki mukundimva ngati khangata Kakiwo mwina nambala yavutirapo. Tiyambe ndinu Marvin Banda, inuyo ndikaswiri pa nkhani ya chuma. Kodi do these numbers make sense? Inuyo mukumati mukamva manambala wakhangati Kaki akumvekera pansi pansi. Kaki mukundimva? Ine ndikumva noyana. Chabwino. Mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwanji wayana. Ineso ndadzuka bwino. Tiyambe ndi Marvin Banda. Marvin Banda, inuyo ngati munthu mmodzi amene mmakhala ndithu nkumawerenga mabuku azachuma, does this make sense? Moni mukuona kuti manambalawa akuyankhula nkhani yomveka kapena mukuona kuti mwina ngakhale kafukufuku amene ngofunikanso kumuwunikiranso? Zikomo kwambiri wayana pofusa fuso limenelo koma ndisanaliyankhe. Mwina mukanasi akaye Kakiwo avangeka ele defense ya zinthu imene akamate tena kuone ife tizipange interrogate after atayankhula iwo chifukwa tikayankhula ife koyambirira afe kusintha zokamba. So mwina akambekaye ndife ono tipereke no reaction atumuona bwanji. Chabwino pano palibe vuto foti anali oti akukhazikika akufika kumene ndifati mafuna kuti tapase nthawi to rest kuti niyo muyambepo koma it's alright. Titapita kwa Kaki. Kaki tafotokozerani za manambala amene atulukawa. Chabwino zikomo kwambiri. Manambala amene akutuluka wachoyamba tinene kuti timapanga kafukufuku poyerekeza kuti banja la anthu 6 lingakhale bwanji pa mwezi umodzi. Ndiye momwe tikamanena masiga a 1 million wa
amene timatulusa tidziwe kuti tikunena kuti banja la anthu 6 kukhala mtawuni litakukhala bwanji. Ndiye tikamawerengeranso zinthu zimene munthu ndi banja lake angachite survive, pali zinthu monga tikulankhula zinthu monga chimanga, mwina mbatata, chinangwa, tindiwo, tomato, shuga ndi mafuta ophikira ndi mchere ndi zinazo. Tikabwera ku nkhani yoti non-food items, timawerengera kuti ambiri muno tilibe nyumba, timakhala pa renti, nanga madzi afunika bwanji, magetsi, nthawi ina makala sokosambira ocha, mafuta odzola, ndi zoterozo. Pomalizira timadzawerengera transport yoti munthu mmodzi kupita kuntchito ndi kubwerera cost yake ndi bwanji. Ndemomwe maneneramo ndithu tinapeza kuti February imene imakwana pafupifupi 1,029,000, 25 kwacha, imeneyo February yatsikako kubwera ku 981 total cost. Khangati amene pomwamba kudukaduka Akaki. Yes, I think akuchoseni pa line ndikuyika Nikons and put you back ifazo kukhala ngati kuti line yopena pake mwina ikuvutirapo, koma pamene chisomo khaso akukonza za line iwe nzanga Innocent Mphongolo ukuwamva amene akukambira za manambala manambalawa akuwafotokoza ndithu momveka bwino. Akunena kuti amaganizira za banja la anthu 6. Pa banja la anthu 6 ipo amayang'ana kuti mchere, shuga, chani kupanga ka budget kotero ndi pamene mafigures akufika pomwe alipa ndi banja la anthu 6 limenelo. Ndiye tipitiriza kumva kuchokera kwa George Kaki amene akuchokera ndithu ku bungwe limeneli la ECAM kuti timve kuti kodi manambala amenewa anapeza bwanji, komanso what do they mean to our economy, maka kwa anthu amene okhala mizinda yathu muno Malawi. Akaki mukundimva? Ineyo panopo ndiyo very clear, muthopitirira. Then mafotokoza choyamba ni manena kuti tikayang'ana cost structure imeneyi zikusonyeza kuti ndrama zambiri za anthu athu amene amagwira ntchito zimapita kuchokudya, zimapita kuchokudya almost 2/3, ninene kuti magawo awiri mwa atatu aliwonse andrama zimene munthu amazifuna zimapita kudya. Komanso ndifotokozere kuti tikamachita compile data imeneyi ife timafuna kuti ithandizire mamemba athu makampani olemba ntchito kuti akamaganiza za malipiro amene angamapatse anthu awo azichitidwa guide ndi data imene timatulutsa ife zikomo kwambiri. Chabwino, ndiye kafukufuku ameneyi madera ake tanguti fotokozerani kuti madera ake anali ati kwenikweni. Ife timakambapo zimene za mtawuni, koma mwina inuyo you have a better explanation kuti kodi demographics yake maenda motani. Madera ake amenewa ndi urban centers, Lilongwe ndi Blantyre. Lilongwe ndi Blantyre. Pakati pa Lilongwe ndi Blantyre kumbuyo kutakhala tikumamva kuti pamakhalanso disparity, pamakhalanso kusiyana. Ulendo uno sitinamve kusiyana kwenikweni kochokera pakati pa mizinda iwiri imeneyi. Ifeyo timangochita imene pa Chingerezi timati average cost of living. Okay. Timayang'ana kuti kodi katundu ali bwanji, kaya chimanga kwina kuti elekeza kuti mpesa chili pa 55,000, kwina mpesa chili pa 50,000, ife mwina tibwera tingokuwuzani kuti average ndi 50,000. Chabwino,
Ayi tibweranso tikufunsani mafunso ena pano tipite kwa Marvin Banda. Marvin Banda, mwamva kufotokoza kwa Khaki kukhuzana ndi manambala amene Malawi akufunika maka mzigawo za m'matawuni athuwa kuti akhale moyo ndithu wabwino, wafunika ndalama zimenezo. Inuyo, what is your first reaction? Reaction yoyamba yanga ndiyokuti ripoti limeneli limafunika kuti amalawi alimvetsetse. Chifukwa ngati imene akambira iwo awa Khaki, ripoti limeneli lisili representative kapena sili kutanthauza kuti amalawi wonse akumva choncho. Kutanthauza kuti mu scope yake tikatika kuyang'ana kauniuni wake ndi wochepa kwambiri kusiyana ndi imene tingaonere pa Malawi panopa. Chifukwa titaonanso mapopulation ola anthu amene akukhalira mu madera amene akuyang'anawa sikutinso ali totally representative kwa anthu amene alili muziko munomo. Chifukwa chake pamakhala zinthu zoti anthu akawerenga maripoti ngati amene wawa amanena kuti koma ife background zinthu sizikutiona choncho. Tikayang'ana apapa chinthu choyamba family of stick ndi chinthu chokuti timafunika so tizifunse kuti kodi zimenezi ndi ndondomeko ya DHS manambala amene mujamu average family ya malo amene wawa ndi 60D. Chachiwiri tikukamba za nyumba rent ananena anayilemba kuti MHT 3 bedroom ndikuyika pa 69,000. So tikafusa MHT amene atanthoza kuti Malawi Housing Corporation komaso zimene zizi is it really reflective pa ground. Paliso zinthu zina zoti report imene iyi ikalemba imakhala specific ina sikhala specific. For example, pa soap anachita kutchula kuti beauty which is specific, yet pa toothpaste sana chule. And tikayang'anaso zinthu zina pamakhala zinthu zoti zimakhala ndi muchisungu yake timati ma complementary goods ena timati so ma supplementary goods kapena ma substitute. Zinthu zokuti zimafunika apo pakakhala chinthu chinacho kapena zina zoti tingathe kuzipanga switch. For example, pali tea wa 250 grams nanga coffee bwanji chifukwa imeneyo ndi substitute ya zinthu zimene zizi. Tikayang'anaso paja timanga kodi anthu 6 amadya matumba awiri pa mwezi ndi funso lina loti amalawi amazifunsa. And tikayang'anaso tikapanga compare zinthu zina anali ndi a bit correct kukamba za ndithu ya chakudya pa urban inflation. Officially mu National Statistics Office amayika chakudya pa 53.7%, which is almost 2/3 imene amayika mpayo. Now tikayang'anaso pamenepo pali chinthu china choti sindinachione, which is alcohol. Chifukwa mu NSO statistics alcohol anayipasa weight ya 2.7%. Now kuchipanga neglect chinthu chimene chichi ndikuonanso ngati ndi chinthu chokuti sichikhala bwino. Tabwerezani pamenepo mwati mo anaupasa percentage yanji 2.7% weight yake ya national statistics ya national. So now when we are looking at the urban one, which is the one where timakhala kuti fetu kuyang'ana or tikamanga tingoti weight ya chakudya ndi ambileso urban weight ya chakudya ndi 45.3%. Ndinala kuisa pene bachana kupasani ya national. Tikangana urban alcohol, drinks and tobacco ndi 3.3%. So alcohol ndi tobacco ndi zoti mulibemo mu report limene lili, which means pamene pa Marvin Banda pepani tofuna kuti aliyese amve mukamanena kuti alcohol 3.2 chakuti percent 3. Mutanthauza chani tangofotokozani kuti Malawi amvese. Tikamawerengera zinthu zimene zizi inflation basket tingoti basket of goods pamakhala food which is chakudya mene amachikamba chija kumakhala zinthu zosiyana ndi kumakhala non food zingati nyumba, rent ya nyumba, transport mene amakamuziko of course amawerenga zimene zizi. Now kujeni kuti kamawerengera kuntunda kumene kuku kumakhala alcohol, drinks and tobacco. Now zinthu zija a National Statistics Office anazigawa kuti zimapanga affect bwanji, amapanga kafukufuku bawo komanso ifenso kafukufuku timadabwaso kuti manambala amene amabwera bwanji. Manambala amene wawa amapanga assign maweight. Kutanthauza zokuti zinthu zija sizimangoongesedwa mwaka mwina muli mose zimakhala kuti zilikale ndi ichichitika chilowetsa chimapanga contribute mulingo uwu powerengera inflation imene iyi.
So tikamawerengera ya urban ya chakudya urban food imene ili kutanthauza kuti pa 100% ina iliyonse chakudya chikupanga contribute 45.3%. Tikamayang'ana za alcohol ndi tobacco ikupanga contribute 3.3% ku inflation. So pamene popo I think it really more. So zinthu ngati zimene ziso zimapezeka kuti nthawi ina they are missed out from reporting limene foti tikamba chifukwa chani zimene chifukwa chokuti alcohol consumption ndi yayikulu ku urban kusiyana ndi kululu, and for this factor zimayenera bebe zilowebe mu report limene lili kuti likhalibe a bit more reflective. Now tikamayang'ana ano bwinobwino report ili kuti tikulizukuta tikuona kuti ma quantities zimene amayikidwa inawa sali realistic. For example za matumba awiri ajimanga amene nakamba achi komanso pali zinthu zina zokuti report limapanga ignore zinthu issues of quality chifukwa chokuti ikupanga kuti wina aliyese amadya zinthu zofanana quality which is zinthu zopanga zolakwika, and I think iso anapanga qualify kuti amangoyang'ana ma average komano pansika paja anthu samafira ma average amafira real cost. So ifeyo timafuna kuti munthu mukamaongesera zinthu ngati zimene zizi zinthu ikidwa mukolamu ya magoods zimayenera zikhale timati vector kutanthauza kuti zimayenera zikhale zikuyang'ana zinthu zosiyana-siyana zimene zimakhala pamene popo, but toothpaste uji amayenera akhale vector kuti toothpaste osiyana-siyana akupezeka bwanji. Now zimene zijazi zimakhala truly reflective. So that's why kwayambira kuja nenera kuti atafotokoza kaye bwanji akhakiwa kuti tive bwinobwino basis chifukwa kuti tinganabwera pano ndikumakamba zinthu iwo nkuzabwera ndikuzakamba sozina. Ayi ndakumvesani ndiye mukaona the general impression yakafukufuku ameneyi akusonyeza kuti mwezi wa January kufikira mpaka na mwezi wa February pakuoneka kuti mtengo cost of living yasikirapo. Does that translate kuti titaonena zoona uzonena kuti inflation ndiye kuti yasika? Okay, cost of living ndi inflation of course ndi zinthu zoti zimathandizirana koma ndazosiyanirako chifukwa inflation ndi mulingo mene zinthu pansika mene zikwerere kapena zikwerere specific, whereas cost of living ndi ndrama mene anthu ayenera kulipira kuti akhale ndi moyo pamalawi pano. Inflation ija imangotiuza kuti zinthu zakwera kapena zatsika chonchi, whereas cost of living ndipo yambira. Now chifukwa chokuti amalawi akulipira kale mitengo ya pamwamba, inflation ija ikamatika effect yake timakhala ija yokuti anthu timaimva immediate chifukwa chokuti so inflation ija tikamayiwerengera tiyenda kukumbukiranso kuti imene iso ndi average, which means iso pa ground paja tikuti imafirika chimodzimodzi chifukwa olo tikamakambaza ku urban kuli ma households osiyana-siyana tikuti onse ndi anthu olemera chifukwa chokuti tikangana urban ija kuli ena amakhala for example ndi formal work anthu okuti amapita kuzintchito ngati mene muli lino yawayana mapalatai muli ku Times mulanjira salary mmalipira msonkho. So anthu amene wawa amakhala sani ma effect osiyana amapezeka kuti iwo chifukwa chokuti sakhala kwambiri food dependent mitengo iyi yachakudyayi mene ikupanga kwambiri drive kutsika kwa inflation timapanga affect iwo mene foti iwaja mwinaso chimangacho samadya amadya maspaghetti amadya zinthu zina zosiyana-siyana zimene zozo. So mwinaso chifukwa kuti zimene zimakhala zochokera kunja mwina mitengo yawo semakhala sekukwera pa zinthu zimene zozo. So akamayang'ana kuti muti food inflation ikutsika mwina iwo amayifira pomochepa. Now kuli enaso kumweku otamakhala low income otamakhalanso informal kapena self employed ndo anthu aja timaona kuti gulisira matomato athu msikaja amene ajawa amene aja chimanga chikatsika o zinthu zina za mbasket zikatsika chifukwa papa tikatikontira ikane zinthu zatsika mu basket vinati pasa yowa zambiri ndi maujeni ndi maprotein pamuone chatsika ndi nyemba zinthu ngati zimene zozo. So anthu amene ajawo kuti at that lower bracket amazafira ka ujeni pang'ono. Now chifukwa chokuti tikawerengera proportion ya anthu olemera ndi anthu
osalemera kwambiri mutawuni amakhala osalemera kwambiri ndi ambiri kusiyana ndi olemera kwambiri. Komano anthu mene amaspenda ndalama zambiri amakhala anthu olemera. So that's why my effects ake samakhala bwinobwino and chifukwa chake ripoti langa tilili katuluka nthawi zonse. Ino ndimakhala nditagwira mutu kuti anthu awa sangapite pa ground bwinobwino ndikuti pasabe ma disaggregated averages kuti ife titse kuona ali bwinobwino kuti akupangidwa affect awa ndi ndani chifukwa kuti tikalanja ripoti ngati timafika sefeso tipangeso kafukufukulida opita pa ground ndikapanga establish zinthu ngati zimene zili kuti akupangira affect ndi ndani kapena ya indende apase mwayi akhaki kuti mwina angowunikirapo madera ena amene inuyo mwakamba akhaki ndisapitirize kufunsana mafunso ena tango yankhanipo ni mwina madera ena areas of concerns amene achita raise Marvin Banda. Bandawo tawamva momwe alankhulira mapoint awo tiaganizira as we move forward. Koma ndimafuna ndingobwereraso kuti ndinene kuti ife cost of living yathu timayang'ana what we call momwe talemberapo essential food and non-food items. Imene kuti family ya anthu 6 amafunika kuti achite survive and akhale ndi decent standard of living. Ndiye pangakhale mwina kusiyana pakati pa zinthu zimene iwo angaziganizire kuti tiyike cost of living ndi zimene wina aliyeseso angaganizire. So monga ifeyo mo ndifoja si tinaganizire kuti ingakhale basic yoti munthu achite survive and kukhala ndi decent standard of living. I think ndimire pamenepo china mwina ndipitirizeso mupeza kuti a Center for Social Concern now so amachita compile cost of living. Mukapeza kuti ma items amene ayikidwa mmenemo sangafanane ndi athu because now also amaona kuti zinthu zimene zofunikira ndiziti koma sure samachita include more ndifoja zikomo kwambiri. Chabwino akhaki inuyo mukaona manambala anu kuchokera mwezi wa January kuzafika mwezi wa February mukuona kuti pali improvement. Ndiye timazifunsa kunena kuti mukafunsa people on the ground mukuona kuti how are Malawians managing chifukwa mafigura awa mwina kwawena kuti awakhala ngati ngochuluka zede. Inuyo kafukufuku anu akuonesa kuti anthu akukwanisa bwanji kukhala moyo manambala ake amenewo. Kunena chilungamo zinthu tikakhala momwe timalankhulira kuti pa ground moyo kulimba ndithu. Survival ya anthu ambiri especially apa ntchito ndikamalankhula ine ndikulankhula kwa anthu amene amapita ku ntchito. Ndiye kunena mwachuchuchu apa moyo ukulimba tsiku ndi tsiku. Even pa mafigures amene tatulutsa apa kusonyeza ndithu kuti anthu kuti achite survive ndi mavuto kwambiri. Ndimire pamenepo. Inuyo muliso ndi chipewa chimenecho makamaka ngati anthu amene ali olemba ntchito
kutanthauza kunena kuti ripoti imeneyi yenera kukhala ngati guide yowunikira anthu amene akulemba ntchito anzawo kuti munthu uyu tamukumulembaye mblanta mulilongwe munzuzu kapena tingoti apapa mnanena kwambiri za lilongwe ndi blanta kuti akhale moyo wabwino kumagwira ntchito nkuchita concentrate mufunika kuti munthu uyu muzimpasa ndalama zoterezi. Inuyo mukuona kuti ma business kapena kuti malo olemba ntchito amalawi ambiri majority maybe ndalama zimene zinzona kuti sangakwanise. I don't know ngati ndi chinthu chonena kuti mukaona kumbali ya ma employers mukuona kuti what's the way out kuchifukwa zinthu zimatenga nthawi kuti zichite stabilize kapena kuti zisinthe. Then now what do we do? Employer afuna kuti business yake ipitilire, afuna alembe anthu ntchito. Anthuwo akuna kuti mwaiona bwana report ya ECAM ikufuna kuti ineyo ndizikhala ndi minimum at least 900 chakuti ndizipita ku nyumba kuti ndikhale ndi moyo. Abwana kunena kuti mukaona ma sales ndi mmene business ikuyendera ndalama zimene sitingathe kupasani. Ndi chitike nchani sopano? Anthu achosedwa ntchito kapena business yotipa tisinthe mamo kapena titani kwenikweni? Tikamapereka ma figures amenewa kwa ma members athu momwanenera ndoti achite guide pa nkhani za malipiro. Ndiye ndimafuna kuti ndiunikire kuti makampani ambiri tikamakamba nkhani ya malipiro zimene amapatsa olembedwa ntchito zimakhala zambiri. Monga for example ena inima medical scheme ena amapereka transport kwa anthu awo ena so amapereka chakudya. Zimene zija mukaziwerengera kuphatikizirapo pa basic pay imene timanena ija imakhala ngati zikuyesetsako kuti zofunika za munthu wapantchito zikhale ngati zacheperako chifukwa kampani ikuthandizirako pa zimene munthu wantchito akuzifuna. Komanso zimatithandizira ifeyo ngati olemba ntchito ndi mabungo oyang'anira olembedwa ntchito kuti tizitha kuganizira tikamakambirana amene timanena kuti minimum wage malipiro ochepetsetsa kuti titha kuayika pasi. So zinthu zimene tingathe kulankhulapo pa nthawi ino ndi zimenezi. Chabwino. Innocent Mphongolo. Apapa ukuona kuti kumbali ya employer ukaona background mulilonga khaso mblanta yamu what's your take? Ukuona kuti moyo utauteka motani? I think how does the employer survive in a bad economy like this? Chifuka pali mbali ya uyu amene alogwira ntchito ndiye pali mbali so ya uyu amene akulemba nzake. Then mafuna tiyambe kumeneku kwa awo amene akulemba ntchito anzawo. I think mina titati tiyang'ane even iso mbali ya employer nakonso kuli zokhoma zimene zilipo malingana ndi mmene economy yathu ilili. Pakadali pano pali zinthu zingapo zimene ndizovuta. Mafuta kukwera, ma industries ena amagwiritsa ntchito mafuta ndizokwera kwambiri ande kuti in terms of profit ikhala kuti yatsika. Pali zinthu zina mwina kaya ndi magetsi mavuto ngati amenewo. Pali zinthu zina misonkho kwabwera misonkho yokwera. So panopa ndi zovuta kwambiri kuti employer ndi employee abalansane motani because nayeso employer mwina profitability yatsika. Ogwira ntchito moyo wake wakwera. Itsweni pamene mwina no mbali ziwiri zimabwera awa ECAM ndi ma union osiyana maleba union osiyana amabwera kuti akambirane kuti kodi tikumane pati in terms of kuonjezera malipiro. Pakatipo anthu ena amapanga demand 95% olembedwa ntchito kuti ife mutipatse 95% chifukwa cha mmene background palili. Ndi mmene afotokozera akhakimu mukhozadi kuona kuti munthu akhozadi kufuna 95%. Komano is it real kuti awawanso akhoza kupereka that 95%? So mwinano it's up to the
employers mwina ndi anthu olembedwa ntchitowa akambirani kuti afike sangafike mwina poti wina aliyense akondwe komabe pokuti wina wake apange survive because mafigures akutchedwa ma 1 million wa ma 900,000 wa against mwina munthu wapa 300 kapena against munthu mwina wapa 400 kuoneka kuti anthu tulosiri kubwera komano mwina chimene ndimafuna kuchokera kwa abanda apangamo apiki zinthu zingapo ndimafuna angobwera poyera kunena kuti kodi mafiga akutchulidwa awa ndi eni pa ground because angotchulamo kuti zakuti zimenera kutere ndi okwera ndi otsika mafiga atchulidwa awa kuti mwina tikhale ndi chithunzithunzi chapansi pakuti tizipanga discuss on that point. Abandawo ndi mafuna kuti ndalowese kale ndi kale anasanena zoti nkofunikira kuti iwo ayenera kuti sinonse azikhala ndi kafukufuku wawo koma chimene ndimafuna kuti alowere mpulogalamu iyi makapanopo ndipo nena kuti tukamba nkhani kwambiri kwa ma employers kenaka tikapita kucheka kumene kuti pita kumbali ya olembedwawa ndiye timati kumbali ya ma employers in such a difficult economy Marvin Banda ngati economist mukuona kuti what's the way out angathandizike bwanji amene akulemba ntchito anzawo ngati manambala amene aina kumalipira anthu ali okwera wotero ndipo iwo mwina business on the ground sikutheka kuti apange zimenezo ndiye atani zikomo kwambiri wayana of course isana yanke for limene lolo naliko ni my reactions ni mina nayankhula khaki kuna kuja ndeni mafuna ndipemphe kuti Mungu ndilola kuti ningopanga kanthu komwe chifana zakamba za my essentials kuti chakuti ndi essential komano essential is a relative term sichinthu chokuti chimakha absolute so kwa essential munthu wina ndi essential singakhale essential kwa munthu wina choyambira pamenepo that's why timapanga advocate kuti pazikhala timati vector of goods osati chinthu chizingokhala masikera komanso zasangalasa kuti po photocopy bwinobwino ananena kuti iwo akamapangaso kafukufuku kwambiri amapanga focus kwambiri pa anthu amene akupita ku ntchito yeti so tikuziwazo kuti anthu ambiri amene amakhala mu urban areas ndi anthu okuti ntchito zawo sizimakhala za formal so pameneponso pali gap yamene timafuna tipangie highlight komanso timafunanso tinene kuti kupereka maripoti awo azipereka timati prudential reporting pazikhala ndithu ma disclosure ama limitations ama ujeri ya kafukufuku wawo kuti pali anthu ena oti amatha kuchiwerenga ndi kuchitengaso ngati osapangidwa affect ende zimatha kusokoneza misika kwina ndi kwina to go to your question nene munafunsa kuti employer ayenera kutani oti nthandize bwana we are in this situation wayana because my employers akukanika kupeza timati capital yokwanira kuti apange business capital imene imavuta chifukwa chani tikangana tija timati private access to credit timaona kuti kumalayo kunoko on average nthawi nake nasiti kuti boma imatha kubwereka 81 kwacha pa 100 kwacha ina liyonse imene makhala pansika kuti anthu angathe kuyuza kuti apange mabusiness so zinthu ngati zimene zizi zimapangisa so constrain capacity ya business chifukwa yokuti munthu ukakhala kuti uli ndi ma cost ngati amene oti angobwera mwadzidzidzi apapa tikanakamba kuti panali ngati to the employer side innocent iso akamba bwinobwino pali ngati kashoku kwambiri ku ma input cost poti paja mafuta anakwera ndi zinthu zinzache imene zimakhala zipaine pachapa so munthu nthawi inake umafunika ka cushioning pang'ono ndi kandrama kuti ungathe kupita ku banki ukabwereka ko kandrama pa mtengo omverera koma zimene zijazi ndi imene lili environment yathu ndizovuta chifukwa kuti ukapita ku banki kuja pakachipa umapezeka uzoti anthu ena ambakuchajiwa 35% ya ndrama so zimene zizi ndizovuta kuti munthu apange business so timafuna kuti going forward tikamayang'ana inflation ikamatsika kodonso munaona Reserve Bank was quick to reduce interest rate tifanye kuti iwo sakumvetsetsa kuti anthu olemba ntchito waso akuphinjika and anthu akhale ndi kuthekera kuti akabwereke ngongole pa mtengo womverera kuti azitha kulemba anthu ntchito komanso chinthu china ndicho kuti kunoko misika yathu imene timagulisa katundu imakhala ija yoti ili constant yochepa which means so capacity yopanga business imakhala constant timkanafuna kuti misika ija ipangidwe formalize kumale kunoko khale misika yomveka bwino chifukwa chokuti tikayang'ana kunoko tili ndi agriculture base pali misika koma kupeza kuti misika ovomerezedwa wakulu ndili pano pamwina ndi afoja pali ina yoti inalipo kalekale ija tikamafika tipange revive mecha kuti anthu azite kukhala kuti akapanga produce wakatenga risk wakatenga ngongole azikhala kudziwa kuti
tatenga riski potenga ngongole tapanga employ anthu pa mtengo wodula tikatipeza market yokagulisa zinthu pa mtengo wabwino kuti tizathe kubwereraso ku business imene iyi. These two key issues zimapezeka kuti zinthu zimavuta. That is why tikamayang'ana ifeyo ma economist ifa izizi simply timayang'ana function timati Cobb Douglas function imatipasa tunzi kuti kodi ndi chinthu chanji chimasintha mu mtengo wa economy kakhala still bwino. And imene iyi unfortunately imakhala labor. Chifukwa labor ija is a variable cost. Imatengera kuti ndiyo capacity yanga business ili bwanji. Ifangati ineyo timapanga produce matumba 200 pa anthu 15. Koma ndilibe kuthekera kupangaso zimene zo zingatungode kuti achabwino pano ndipanga produce 100 nekuti tidula anthu akhapo 70. Komano so zinthu ngati zimene zimafika kuti tikangana access to credit, tikangana so access to market. Izinzo kuti zingathe kuthandizira kwambiri anthu mena kupanga employer anthu kuti iwo akamapanga employer anthu enawo azikhala kuti akumvesera kuti mitengo mene kuenderamo zinthu zikhala chiti. Koma chinthu china chofunikira kumvesetsa ndicho kuti income timapanga react bwino tingati proportionally bwino ndi kaenzedwe ka zinthu pa msika. Income imakhala timati sticky upwards. Tanthauza kuti income ija simangokwera chifoti zinthu zabwera pa msika. That is why pamakhala ka mismatch kamene kawe foti anthu ndi expectation foti income ija so ili ngati price ndi mtengo. Timakhandika pamenepo Marvin Banda mwanena zonena kuti income sikuti proportionally imakhala ikukwera pamodzi ndi mmene zikukwereraso zinthu pa market. Koma anthu expectation yawo imakhala yonena kuti katundu akukwera abwana moyo ukuvuta tufuna kuti mundikwezere masalale. Ndiye awawa amene ali ma employers akaonanso naonso mbali yawo ya business akuona lisanga kwanise kuti anthu awa asunge. Ndifani nafunsa kunena kuti how do you go forward ideally in economics mutaonena kuti uphungu mwe mungampase uyuyu employer ndota atani achite cut down cost achose apange retrench kamena kuchosa pa anthu ena antchito kuti akhale anthu ochepera kuti athe kukwanirisa kuwalipira masalale zabwino. Vedero difuso lwabwino kwambiri wayana ndipo difuso lovuta kuyankha ntakuta business. Komano ansala yanga abe ndi yomwe ija mene nakamba ine. Chifukwa chokuti tisachotse anthu ntchito. Chifukwa chokuti that is the thing imene chimachitika. Chifukwa kuti imene ndi reaction imene imakhalapo kwa munthu wokuti akuona zo zinthu zikuputinya akakhala kuti ndi employer. That's why tinakamba kuti munthu amene iyi azikhala kangati kuti foni yotu yaduka akaki mutakali pa line ndidakali pa line chabwino Marvin line yawo yaduka. Anyway, in the last 10 minutes mendasala nayo ndikupaseni mwayi inuyo kuti mukuona kuti kumbali ya ma employers uphungu umene ungaperekedwe ndi wotani pankhani ya chuma mene zilili makaso mukaona za moyo mene wakwerera kuti munthu akhale ndi moyo mtawuni ya Blantyre kapenanso mtawuni ya Lilongwe. Choyambirira mene tingalankhule ndichakuti anzathu olemba ntchito malinga ndi momwe akupezera ndalama zawo ndi phindu limene akupanga. Ndikoti tiwapemphe kuti munjira ina iliyonse imene akuthandizira antchito awo kuti apewetse moyo wawo athaye kutero. Momwe nanenera muja kuti kuli makampani ambiri amathandizira medical scheme kuti olembedwa ntchito ndi banja lake atipeza chithandizo cha kuchipatala mosavuta. Pali ena amapereka chakudya, ena amapereka transport, ena ngakhale ma school fees kwalipira. Komanso momwe mafusira Marvin Banda muja kuti kodi anthu achosedwe ntchito kapena iyayi. Hello. Kodi aliyesedwa akafika pa kuyankha funso limene makhala kuti a network basangolowa po mwanjira zawo. Akaki mukundimva ngati?
ayayaya apa zativuta tifunsa chisomo khaso kuti ngakhale kwa salama minutes ochepa komabe tayesesani funso lofunikira kwambiri. Innocent Mphongolo mu studio muno tili awiri ndiye nkhani mwayimva bwinobwino tunena kuti tukhala ngati pali pressure yochulukira imene kupita kwa munthu ine ndilipo. Aha, apo mwamveka Marvin Banda ukunso Akhakhi mulipo. Ndilipo tabani. Ndetipanga motere tasala ndi 8 minutes tukupaseni kuti aliyesa yankhule 3 minutes ina kainayo timalizire program. Tayankhulani 3 minutes yanu Marvin Banda. Okay, iyi timati marginal cost analysis. Chabwino Munthu mene yafika pano pa economy tiwenera kuti munthu asachotse anthu kwambiri. Timene tipange timati streamlining operation ngati panopa digitization. Kutanthauza kuti pali zintchito zina zake sizikufunika kwambiri kuti zizilowaso ma input ambiri ngati tingapange digitize. That's why oloboma lija linabwera kunena kuti tifunika tikhale ndi digital economy. Chifukwa zimene zizi zimakosta timakosti tinatake timakhala tosakhala bwino tima fringe cost. So zimene zijazi zimpasa employee and drama yokuti angathoma zipanga pushkuni polipira anthu ake. Chinthu china ndicho kuti kumakhala ma benefits menana kambira Akhakhi ake. Ma benefits ena aso timatha kuwapanga rationalize, kuwapanga reduce. Malo moti tachose ntchito anthuwa. Tiyeni tingowachotsirako aka ndi aka. Koma nofutu la zimene zizi imapezeka kuti ngati alipo wina okuti akutha kupereka zimene zizi anthu ako aja amene amakuthandiza business amatha kuchoka kupita kumalo kuti zimene zozomwina kuwapanga offer. Tikanenanso zinthu zina unfortunately kumafunika so kupanga so reduce timati non essential workforce. So pa office paja pamakhala anthu ena ake ukuthi ntchito tawo tingathe kupangidwa ndi anthu ena. So umafunika so upange rationalize zimene zizi. I can give you a perfect example. Panopa ndi age digitization pali zinthu zina zoti zimakhala kuma accounting services zokuti anthu ena akuzipanga streamline ndi artificial intelligence, which means kuti kufunikiraso kuti mkhali ndi ma accountant ambiri pamalo kwamba kuchepa. I think kwina atsisi angati Akhakhi angatokupitiriza kuenda pasiso mwaye kuti apezese zinthu zokamba. Sikumakwambira Marvin Banda. Akhakhi taperekani uphunguwo kwa uyu amene akulemba ntchito Malawi. Kwambiri andilankhulira kale Marvin Banda. Koma china ndimafuna ndiunikire ndikutsindikapo kuti nthawi ino imene tukamba za digitalization ndizoona kuti tichoka podalira leba kwambiri ndikuti ntchito zambiri tichite automate ndikuchita digitalization. Anthu ena zoona ntchito ikhala ngati ivutirapo. Koma kwa amene akutsalira chifukwa ntchito za digitalization zifuna maluso apamwamba. Automatically malipiroso amene anthu adzilandira adzikhala okwererapo. So ndiyelekeze for example kuti kukampani kuti amagulitsa chimanga mwina mbuyomu amadalira kuti anthu atisenza pamutu. Koma tsopano abweretsa conveyor belt kuti izichosa chimanga mu warehouse nkuyika mu galimoto mulole. Munthu ochita operate machine uja adzilandira ndalama zambiri kusiyana ndi munthu amene adzinyamula pamutu. Ichi chivomereze kuti as we move forward as a country ndi chimene chizichitika. Zikomo kwambiri. Chabwino ayi chifukwa cha nthawi ndikuthokozeni Akhakhi kuchokera ku Employers Consultative Association of Malawi, komanso tithokoze Marvin Banda kaswiri pa nkhani ya zachuma amene munali nafe mprogramuyi. Mukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo. Mukaimva mene nkhani ikuyendera Innocent Mphongolo ndi nkhani yovutirapo chifukwa tikakamba za digitalization ikuchitika konse ngakhale kuno ku Times kupanga za digitalization, but you know kuti in the process of
digitalization ndiye kuti be ena ikani makashotes azakhala makashotes chifukwa mmene akuneneramo kunena kuti ma conveyor belt akabwera nkumanyamula matumba achimanga nkumayika mmagalimoto ndiye kuti anthu amene amanyamula amasenza matumbawo amenewo ndikuti tiwauza kuti azipita ku nyumba ngakhale uyu inde tikumpasa ndalama zochulukirapo chifukwa cha skill mwina amene ali nayo komabe tidziwe zonena kuti alipo ena amene atakhale ma casualties. So nchifukwa chake ena amasapanga resist digitalization process famazaona kunena kuti apapa kukhala ngati ineyo nditopeza kuti I'm being irrelevant. Mawu ako ndiotani chifukwa iwenso ndio munthu mmodzi amene umapanga nkhani ya digitalization? I think mene zinthu zafikira pakadali pano ifeyo nde tikulimbana ndi zinthu ziwiri kumalawi kuno. Tikulimbana ndi bad economy, at the same time tikulimbana ndi advancement ya technology. I think kumbali technology khanga datsalira pang'ono tikuena tipange so speed up mwina to match anzathu mene apitira patsogolo. So digitalization iyo ikuoneka kuti imakhandi casualties. Tikabweranso bad economy minus even the digitalization part ikuonetsanso kuti so imabwera be ndi casualties. So mwina ndi nkhani noti tiyambe kukambirana ngati dziko kuti kodi tipange motani, boma libwere motani, anthu amene akhoza kukhala casualties akapita kunjako survival yawo akhoza kukhala utani, access mwina ku nkhani za maloni, access to zinthu zosiyana-siyana zimene zikhoza kuwathandiza kuti anthu apange survive ikhoza kukhala motani. So ndi nkhani yoti tipitirire kuyikambirana. Lero ndikuona kuti mwina tayikambirana nthawi zambiri anthu amanena kuti mango yang'ana za anthu olemba ntchito makha ngati simumapatsa space. Lero tayang'ana kwambiri kumeneko kuti amalawi abalance eno aone kuti zinthu zina zati zikuchitika atukhala ndi kumvetsetsa. Chabwino, Innocent Mphongolo ndithokoze kuti lero munakonza ndithu mutu ofunikira okhunzaso amalawi komanso olemba ntchito amalawiwo mdziko muno maka mizinda ya Blantyre ndi Mzuzu. Ndiye mpaka na mawa papeta bwereso ndi programu inanso ya Kulinji ine Bayana Chunga malo mwa onse amatengapo gawo maka chisomo kasu amene anali pa makina ndikuti mwakoma nonse koma timve utenga wa kampani ya Sifao amene atithandiza kuti programu iyi itheke lero. Utenga ofunikira kwambiri okhudza chitetezo chanu cha pamsewu kuchokera ku Sifao Mobility Malawi kupita kwa onse amene ali ndi galimoto za mtundu wa Toyota. Galimoto zina za Toyota zindi ma airbags amene amatha kuphulika china chake chikasokonekera mwadzidzidzi. Izi zikhoza kupangitsa ngozi kwa okwera galimotozi. Musazengereze, tumizani chassis number ya galimoto yanu ku Sifao Toyota Workshop kuti akuonereni ngati galimoto yanu ikhudzidwa kapena ayi ndi ma airbags atakata amene tsopano akuchotsedwa mgalimoto zambiri. Ina mwa mitundu ya magalimoto a Toyota imene yakhudzidwa ndi monga Fortuner, Hilux, Corolla, komanso Avensis anzaka za 2001 mpaka na 2018. Zilibe kanthu kuti galimotoyo munayigula kuti bwanayobe. Koma musati mudenkhawa, tadza ndi yankho, bweretsani galimotozo tidzasinthe ma airbagiwo mwaulere. Chonde yang'anani ngati galimoto yanu ili mugula galimoto zimene takambazi. Popanga izi jambulani chithunzi chooneka bwino cha chassis number kapena VIN ya galimoto yanu ndipo tumizani chithunzi icho pa WhatsApp ku nambala iyi 0892 056 465 kapena fikani workshop iliyonse ya Sifao Mobility Toyota. Mukhozanso kutumiza email pa customercare-mw@sifao.com. Zambiri magalimoto zimene zakumana ndi mavuto otolewa ndi zakale komabe ngakhale mudakhala kuti inuyo simwini wake woyamba ugalimotoyo kumalawi kuno. Chonde mufufuzebe zikumayenda mwachangutu komanso paja nzaulere. Amalawi tikondane, galimoto zina za Toyota zindi ma airbags osagwira bwino ntchito amene akhoza kuyika miyoyo yathu pachiswe. Samalirani banja lanu, onani VIN ya pagalimoto yanu lelo. Utenga ofunikira kwambiri okhudza Amalawi kulinji no kulinji kumavetsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji Mzuzu Mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani kwani akotia kulibaji kuti usauka kulilabe nanga solora ledesi yao deja chiruguko chuyenda panji
Kuna kani zonyati sasikulijani Kumboro bagari kulinji Mwera nanga kwanugo kulinji Kodi kuboma kusteri hausi kulinji Nanga otuta mwazuga baji Nanga hata mzile diyo kukulijani Kulinji Tikudalira inu Kulinji